seddi pakkutana, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Sitongeng-tongenna aga we'ro riasengnge barakka? Makkedai to panritata, "Al-barakah huwal khairul katsir." Riasengnge barakka iyanaritu deceng cedde'e. Apa artinya? Makkedae, narekko iyaro jama-jamatta, apapun pekerjaan kita, apapun latar belakang kita, agi-agi ripegau, narekko engka ko ritu cedde deceng ri lalenna, walaupun itu hanya sekecil biji zarah, maka patterui iyatu jama-jamatta, nasaba napabbarakka Puang Allahu Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ila akhir ayah. Wa qala aidan fi ayatil ukhra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Ila akhir ayah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah tarwih yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ripatarakka sipaimeng tanra pappoji nennia tanra asukkurukeng tenrigangkata ri sese araja kuasanna Puang Allahu Ta'ala. Nakarana pammasena Puang Allahu Ta'ala, pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala, ade' nengka koritu nappettu massalipu ri lalenna atuo-tuongetta iyatu idi rupa tauwe. Itu menjadi pertanda bahwa Allah yang selalu kita sembah di setiap waktunya. Allah sayang sama kita. Allah cinta kepada kita. Ade' nengka natakkalupa Puang Allahu Ta'ala ri idi rupa tauwe. Akan tetapi yang menjadi persoalan besar, terkadang idi'mi mabiasa rupa tauwe takkalupa ri Puang Allahu Ta'ala. Sehingga apa yang terjadi, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, maega tu kasi salessuretta sehat watakkalena. Akan tetapi iyaro asehakenna, dia tidak mendekatkan dirinya kepada Allah. Bahkan dia pergunakan kesehatannya itu untuk bermaksiat dan jauh kepada Allah. Maega kasi silessuretta matanre pangka'na nennia jabatanna, akan tetapi sayang seribu sayang, pangkat yang ada di pundaknya bukannya mendatangkan dekat dengan Allah, akan tetapi bahkan dipergunakan untuk menzolimi sesama manusia. Salawat yang bertangkaikan salam Semoga tetap tercurah atas junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkah salawat yang kita sudah jadikan zikir di dalam kehidupan kita. Narapiki ko elei massalawakki. Narapi siki tangasso massalawa siki. Narapiki araweng massalawa siki, bahkan sebelum kita tertidur pulas pun kita membaca salawat. Aga bettuanna? Makkedai, ternyata begitu rindunya kita dengan Rasulullah. Begitu cintanya kita dengan Rasulullah. Uddanitta ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak pernah kita bertemu. Ade nengka naita matatta riasengnge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi itu tidak menjadi penghambat dan penghalang kecintaan kita kepada Rasulullah. Mudah-mudahan kecintaan kita kepada Rasulullah, insyaallah, engka ko ritu napaddupa Puang Allahu Ta'ala, napasiruntuki Nabitta ri laleng surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah tarawih yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam yang ke-15 Ramadan ini, kami mendapat amanah dari Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone untuk mengisi ceramah Ramadan pada malam ke-15 di Masjid Al-Azhar Pinrang. Narimakkuannanaro tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang kehadir, apa yang saya mau sampaikan adalah tema yang sangat sederhana. Mabiasa manenni yengkalinga dacculitta, mabiasa manenni ripahang, akan tetapi terkadang kita lalai mengaplikasikan di dalam kehidupan kita. Mabiasa anu ripahang, anu riisseng, akan tetapi mabiasa ade ko ritu ripannennungengngi ri laleng atuo-tuongetta. Tema yang saya akan angkat adalah menggapai berkah di bulan Ramadan. Tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbikki yang kepada rimasei nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Narekko mabbicaraki persoalan barakka yang selalu kita gaung-gaungkan di dalam kehidupan kita, mabiasa ritu ripuada ri wija-wijatta makkeda, "Na, tennapodo mabbarakka paddissengetta. Na, tennapodo mabbarakka i umurutta. Na, tennapodo mabbarakka i waramparatta, pangkatta nennia jabatatta." Sehingga mompo seddi pakkutana, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Sitongeng-tongenna aga we'ro riasengnge barakka? Makkedai to panritata, "Al-barakah huwal khairul katsir." Riasengnge barakka iyanaritu deceng cedde'e. Apa artinya? Makkedae, narekko iyaro jama-jamatta, apapun pekerjaan kita, apapun latar belakang kita, agi-agi ripegau, narekko engkako ritu cedde deceng ri lalenna, walaupun itu hanya sekecil biji zarah, maka patterui iyatu jama-jamatta, nasaba napabbarakka Puang Allahu Ta'ala. Jamaah tarawih yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena sitongeng-tongenna di setiap waktu yang Allah berikan di dalam kehidupan kita, musti engka barakka nataro Puang Allahu Ta'ala ri lalenna iyaro wettue. Ri lalenna tassiessoe sering kita abaikan. Ternyata engka wettu mabbarakka nataro Puang Allahu Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta, akan tetapi jarang kita pergunakan dengan baik. Tegana iyaro wettue, yaitu waktu sepertiga malam. Iyatona waktu sepertiga malam e, tomatoa malebbiki yang hadir, mabiasa napakkeguna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk pangoloi atinna ri Puang Allahu Ta'ala melalui dengan ibadah salat tahajud. Ri lalenna sitassiminggue engka situ barakka nataro Puang Allahu Ta'ala. Bukan cuma sepertiga malam, akan tetapi sehari penuh. Tegana iyaro wettue, iyanaritu Sayyidul Ayyam, pangulunna yamanenna essoe, esso Juma. Bahkan ri lalenna tassiulengnge engka si barakka nataro Puang Allahu Ta'ala. Bukan hanya sepertiga malam, Bukan hanya satu hari, akan tetapi 3 hari berturut-turut, iyanaritu tanggal 13, 14, 15 pertengahan bulan Hijriah. Biasa disebut dengan ayyamul bid. Bahkan ri lalenna tassio tongnge, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Allah memberikan, menitipkan berkah di dalam kehidupan manusia. Bukan hanya sepertiga malam, bukan hanya satu hari, bahkan bukan hanya 3 hari, akan tetapi selama satu bulan penuh, itulah bulan suci Ramadan. Tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang kepada riamasei nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba narekko mabbicaraki persoalan barakka, tomatoa malebbikku yang hadir, inilah yang selalu kita harapkan hadir di dalam kehidupan kita. Ya maneng kami nadisappa. Nasaba aga gunana maega warapparatta, matanre pangkatta, seha watakkaleta, narekko de'gaga barakka ri lalenna. Ala massese waramparangnge, mabbulu waramparangnge, kita bergelimang dengan harta, akan tetapi de'gaga barakkana natiwi ri lalenna atuo-tuongetta, bahkan dewaki sipubali iyaro waramparatta ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Jamaah tarawih yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro iyawe ulengnge, tomatoa malebbikku yang hadir, pada malam yang ke-15 Ramadan ini, cobalah kita merenung sejenak. Engkaki siga koritu ranne-ranne aleta, nawa-nawai aleta. Engkaki naparapisi Puang Allahu Ta'ala bulan yang Ramadan ini yang kita nanti-nantikan begitu lamanya. Naparapisiki Puang Allahu Ta'ala. Tanai siga aleta ya wennia, Bapak Ibu. Dari malam pertama, kedua, ketiga, sampai pada malam 15 ini. Engka nagatu barakka ya engkewe talolongeng ri lalenna bulan Ramadan. Jangan sampai kita, umur kita sampai pada bulan Ramadan, akan tetapi kita lalai untuk menggapai berkah di bulan Ramadan. Jamaah tarawih yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkogi ro kriteriana narekko iyaro seddi rupa tau maladde koritu nasappa barakkana uleng Ramadan? Yang pertama adalah wasiyamuhu. Engka koritu simata napabbiasa alena mappuasangengi uleng Ramadan. Alhamdulillah, Bapak Ibu, tomatoa malebbikku yang hadir. Jadi engka hadir ko maiye. Tentu makkeda maneng laleng atitta, "Alhamdulillah, ya de toppa gaga kallaku. Alhamdulillah, saya rutin melaksanakan ibadah puasa." Majeppu mattongeng-tongengki maelo lolongengi barakkana uleng Ramadan. Nasaba mepegau mato kasi silessuretta, moto mua manre subuh. Tapi sakalinna essoi manre subuh si. Mega. Bahkan napacce-pacce tu anrinna. Deno-deno ko calalina. Tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang hadir, karena itu mari kita berpikir. Ramadan itu hanya satu kali dalam satu tahun. Mari kita pergunakan dengan baik untuk menggapai berkah di dalamnya. Yang kedua, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, tanra-tanrana itu tau maelo e kuritu runtu barakka ri lalenna uleng Ramadan, wa qiyamuhu. Engka koritu napegau napatetto sempajangnge. Apakah itu salat sunat? Lebih-lebih pi sempajang parellu. Iyatona sempajangnge, tomatoa malebbikku yang hadir, mega mupa kasi silessuretta. Nacapa-capa iyatu sempajang lima wettue. Aga bettuanna? Terkadang dia melaksanakan salat subuh, de' si nassempajang loro. Massempajang loro si, de' si nassempajang assara. Massempajang assara si, de' si nassempajang mangaribi. Elo-elo nappegau'i sempajangnge. Naudzubillah min dzalik, tomatoa malebbikku yang hadir. Kebetulan saya mengajar di SMA Negeri 14 Bone, Bapak Ibu. Biasa tana-tana iyaro anak-anakta. Makkadaka, "Nak, takkai siga jaritta niga denre de' noto massempajang subuh." Wih, de'ga makkai, Bu. De'gaga makkai, hening seketika kelas itu. Utanai pemeng ero ana'ta, makkadaka, "Nak, massempajang subuh menemmuki?" Aga naseng, tappa engka maneng gora. "De', Puang." Makkadaka, "Magi pole de' takkai jaritta?" Makkada, "Masiriki, Puang, nitaki sibawatta." Makkadaka, "Nak, jawaban yang saya tunggu bukan jawaban yang paling benar, akan tetapi jawaban yang sesuai dengan anakku, anak-anakku yang alami, Niga denre de nato massempajang subuh na. Kamanang makka jarinna. Pattaruni nak wita di cappa'na. Pattaru. Na, capu-capu ro anakta. Na, de doto massempajang subuh, makkeda de Puang. Makkedaka maga memang de doto massempajang subuh na. Makkeda de oto nasa massempajang subuh Puang nasaba lamba ka moto. Tette siaga doto na, iya mani nasa oto Puang sitengngana mani arua. Sitengngana ro na, makkeda sitengngana ro Puang, ka de nassempajang subuh, makkeda de Puang. Makkedaka na, di bolata kan engka indota, engka ambota, engka kakata, bahkan engka neneta dera sibola. De managaga tedduki moto massempajang subuh. Aga naseng iyaro anak-anakta. Makkeda iyaro naseng pannawa-nawa ka Puang, makkedaka magi na. Makkedai indokku, ambokku, nenekku, pokokna ceddi bola karo, de'pa gaga moto lettu di sikko. Coba bayangkan teman-teman lebih yang kehadir. Narekko mappakkoi carata makkajara iyatu idi tomatoae, musti sipubaliki matu anatta. Resi ro monrinna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba magai, musti anak yang ada dalam pemeliharaan kita itu menjadi tanggung jawab kita. Teman-teman lebihku, silessureng malebbiku, jamaah tarwih yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, upaguruni iyaro anatta. Makkedaka na, jangan karena kita lambat bangun sehingga kita tidak melaksanakan sholat subuh. Parellunna sempajangnge, bagaimanapun keadaan kita, janganlah itu menjadi alasan de dipegau'i sempajangnge. Aga naseng anatta, makkeda jadi massempajang subuhki Puang, makkedaka assempajang subuhki nak, makkeda sitengngana ro Puang, makkedaka sitengngana arua, nasaba nappaki moto. Jatosika makkalengi. Makkeda poleki di Masjid Al Azhar Pinra, wedding meki gere massempajang subuh sitengngana arua. Dipanrasa nak tu. Pattarona to panritata, begitu pentingnya iya tu sempajangnge. Nasaba biasa memang di, Bu, lambaki moto di. Apalagi narekko matekkoki nagalaki tinro, iya mani ditalinga tette 7. Engka to panritata ahli fikih. Makkeda langsung ko jokka mala wejenne. Puraki mala wejenne, de gaga wedding dipigau Bapak Ibu. Langsung dipatetto sempajang subuh dan rakaat. Begitu pentingnya itu sholat. Nah, iyatona sempajangnge mega silessuretta kasi capa-capa. Aga si disappa ko lino Bapak Ibu. Narekko sempajatta mappettu-pettu. Aga diharap kira-kira ri lalenna tutungetta narekko sempajatta naberes. Teman-teman lebihku, silessureng malebbiku, yang kepada remasena dia dipakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Kemudian yang ketiga, untuk lolongang barakka bulan Ramadan, sedekah, dipamegai sedekkata Bapak Ibu. Ya, kita bantu agama Allah, dibantu agamana Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah, engka ko ritu barakka nataro Puang Allahu Ta'ala. Jamaah tarwih yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, jadi kesimpulan pada malam ini, makkedae iyaro idi umma sellengnge, engkaki narapi uleng Ramadan lettu iya wennie, namoni ko ritu malotong linrota nataro sempajang. Namoni cappu waramparatta nataro passidekka. Namoni ko ritu marakko cigoro'ta nataro puasa. Akan tetapi biasa mupa dipatetti uwe matanna to dua pajajiatta. Maka mohon maaf hadirin dimuliakan Allah, sangat susah kita dapatkan berkahnya Ramadan. Nasaba irita keadaannya makkokkoe teman-teman lebih yang kehadir mega kasi anak-anak nacapa-capa riasengnge tomatoa. Mega kasi anak-anak makkokkoe pettu paruri to dua pajajianna. Mega kasi anak-anak makkokkoe napatarirenni to dua pajajianna. Teman-teman lebihku, silessureng malebbikku yang kehadir. Cukuplah beberapa kejadian, fenomena yang terjadi di sekitar kita. Baru-baru ini terjadi di Nusa Tenggara. Apa yang terjadi di sana? Ada seorang pemuda, engka seddi kallolo, melloi doi ri indo'na pangelli tole, "Ma, talakka doita pangelli tole, maeloka mattole." Aga naseng indo'na, Bapak Ibu? "Nak, jangankan pangelli tole, Nak, pangelli berre de' gaga kasi kuappunnai." Anaknya ini tidak terima. Dia langsung mencekik leher ibunya. Sehingga apa yang terjadi? Ibunya Meninggal di dalam cekikan anaknya. Mate kasi lapong indo di tangan anaknya sendiri. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang hadir. Narekko mapakkero pangkaukenna lapong anak ri tau pajajianna, maka jangan pernah mengharap berkahnya Ramadan, berkah di dalam kehidupan kita. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam sisa-sisa usia kita di bulan Ramadan ini, marilah kita mencari berkah di dalam kehidupan kita melalui dengan berbagai macam ibadah. Tapegau sempajangnge, tapegau puasai, bacaki akorangnge, nainappa dassedekkangngi waramparatta, dan yang terakhir, engkaki koritu simata tobakengngi sininna dosata. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang kepada masih pakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Demikian yang sempat saya sampaikan. Mamuare koritu engka mancaji bahan pemikiran, bahan penghayatan, bahan pembelajaran ri olo alebbiretta maneng, nennia engka koritu mabbarakka ri lalenna atuo-tuongetta, lebih-lebih pasiha ri atuo-tuongenna tau mabbicarai. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.